Okey, kita boleh mulakan. Hari ini kita sambung kuliah hadis. Iaitu tajuk dia Fiddabati Iza Ta'isat. Fiddabati Iza Ta'isat. Dari hal dabah ni kita boleh terjemahkan kenderaan. Dari hal kenderaan apabila ia lemah. Apabila ia lemah. Dabah asal makna ialah binatang. Ya. Jadi yang dimaksudkan binatang di sini ialah binatang untuk kenderaan. Ya. Baik, kita catatkan dulu hadis 193 ya. Dari seorang lelaki, ia berkata, adalah aku mengiring Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu tergelincir kenderaannya. Lalu aku berkata, celaka syaitan. Lalu ia bersabda, jangan engkau berkata, celaka syaitan. Maka sesungguhnya engkau apabila engkau katakan itu, ia jadi besar sehingga ia jadi seumpama rumah. Dan ia berkata, demi kekuatanku, dan tetapi katakanlah dengan nama Allah, bracket bismillah. Maka sesungguhnya apabila engkau berkata itu, ia jadi kecil sehingga jadi seumpama lalat. Nokta. Hadis riwayat Abu Daud
dan Ibnu Sunni. Dan Ibnu Sunni. Okey, saya mak semula. Bab ini ya jarang orang ketahui ya. Jarang orang tahu. Ya, perlu ya kita ya ambil tahu dan ambil pelajaran sungguh-sungguh tentang kisah ini ya. Baik. Diterangkan bahawa ya dalam hadis ini berkaitan dengan kenderaan yang terlajak ya. Itu mana jadi lemah tu. Maknanya ya kenderaan yang terlajak ya. Terkadang macam itulah kita bawa kenderaan, kan ada masa kita terlajak ya. Tidak disangka-sangka. Baik ya, sebelum kita uraikan tentang tajuk ini, perlu diingatkan semula iaitu tentang doa masuk puasa ya. Masuk puasa saya ulang kembali sedikit, iaitu ia bukan doa tapi ia satu zikir. Sebab kalau doa ni kita kena tahu kalau mula dengan Allahumma atau Rabbana atau Rabbi ya, atau ya Allah ya. Jadi semua itu adalah berupa doa. Tapi kalau sekadar ya kalimah, itu boleh dikatakan sebagai satu zikir. Ya, tapi zikir ini mempunyai fadilat yang besar. Ya. Jadi apa zikir dia nak masuk puasa ni? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya, atau ingatkan kembalilah. Ni kalau ya, dah catat lagi baiklah. Ya, apalagi kita rajin pergi pasar. Jadi bila hari-hari kita baca, sekali kena keluar je daripada kereta, ya, nak pergi pasar, kita baca, lama-lama dah hafal dah. Tak payah nak tengok kertas lagi dah. Ya. Kalau biasa masuk, tapi kalau sekali-sekali tu boleh jadi lupa. Ya. Jadi lupa tu eloklah kalau ada salinan ya, dalam kertas. Ya. Sebab nak bawa buku ni besar sangat salin dia. Ya. Sebab kelebihan dia banyak. Beribu-ribu Allah tulis kebaikan, beribu-ribu Allah hapuskan kejahatan, dan Allah angkatkan beribu-ribu darjat. Ya, itu kelebihan dia. Okey, sekarang ni kita masuk dalam tajuk baru, Fidabati iza ta'isat. Ya, dari hal kenderaan apabila jadi lemah. Ya, jadi kena lemah ataupun kita katakan bahasa kita terlajaklah. Terlajak ya. Contohnya ya, kita terlajak masuk lubang. Ya. Terlajak hampir nak masuk parit. Contohlah ya. Jadi itu dikatakan sebagai terlajak. Apa kisahnya di sini? An rajulin qala. Dari seorang lelaki ia berkata, kuntu, adalah aku radifan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adalah aku pengiring Nabi SAW. Ada membahasakan radif di sini dengan makna membonceng ya. Membonceng Nabi ya, artinya ini atas kenderaan. Fasar dabatuhu, lalu tergelincir kenderaannya ya. Kenderaan tu tergelincir ya. Fakul tu, lalu aku pun berkata, lelaki ni lah, ta'isa syaitan ya, celakalah syaitan ya. Bahasa-bahasa kita pun bahasa-bahasa maki lah ya. Bahasa-bahasa memaki ya. Bahasa kita ni kasar, dia sebut babi lah ya, celaka lah ya, macam-macam bahasa yang kasar-kasar ya. Jadi ya, dimakilah. Kalau Arabnya ta'isha syaitan, celaka syaitan ya. Ataupun kita memaki bahasa-bahasa
ya, ke daerah, ke daerahan masing-masing, ya. Faqalah, lalu ia bersabda, mana Nabi bila dengar macam tu, la takul, jangan kau katakan ta'isa syaitan, celaka syaitan. Nabi larang, ya. Fa innaka, maka sesungguhnya engkau iza qulta zalika, apabila engkau katakan itu, ta'azama. Ta'azama di perkataan azim. Jadi dia dah jadi, ya, 5 huruf. Ya, ta, ain, alif, za, mim, ta'azama, tafa'ala, ya. Dia jadi besar dari perkataan azim, ya. Ia pun jadi besar. Siapa jadi besar? Syaitan penunggu situ. Yang menunggu situ, ya, syaitan yang menunggu itu jadi besar. Hatta yakuna misal bait, sehingga ia jadi seumpama rumah. Bayangkanlah, ya, rumah besar mana? Dia boleh besar, dia punya, ya, power dia seumpama rumah. Wa yaqul, dan ia berkata, ia ni syaitan itu berkata, bi quwwati, demi kekuatanku, ya. Jadi dia jadi kuat bila dapat makian, ya. Walakin, dan tetapi kata Nabi, kul, katakanlah oleh engkau bismillah, ya. Bila terlajak macam tu, sebutlah kalimah Allah, bismillah, ya. Kalau tak bismillah pun Allahu Akbar, ya. Sebutkan kalimah Allah, ya. Jangan biasakan memaki. Sebab kalau kita dah biasakan memaki, sikit-sikit kita nak memaki, ya. Mulut kita ni, ya, dah memaki tu dia jadi satu zikir, ya. Sikit-sikit maki, sikit-sikit maki, ya. Silap sikit maki, ya. Jadi jangan jadikan ia sebagai zikir, ya. Tapi tukar zikir itu dengan sebutan kalimah Allah, bismillah ataupun Allahu Akbar, ya. Fa innaka, maka sesungguhnya engkau iza qulta zalika, apabila engkau katakan itu, tasaghara, ini pun dapat perkataan saghir. Saghir ni kecil. Jadi dah bab sulasi, bab khumasi 5 huruf, dia jadi kecil. Tasaghara, tafa'ala, ta'azama, ya, itu bab khumasi bab 5. Jadi kecil. Hatta yakuna misla zubab, sehingga ia jadi seumpama lalat. Seumpama lalat. Maknanya bila kita sebut nama Allah, ya, dia akan jadi kecil. Ya, kecil seumpama lalat. Kalau dia punya kekuatan ditafsirkan sebagai besarnya kekuatan itu, ya, maka kekuatan itu, ya, mengecil seumpama lalat. Jadi lemahlah. Kalau dikatakan seumpama lalat tu, lemah dia, ya. Jadi daripada cerita ini, ya, kita ambil pengajaran. Pertama, kita jangan memaki, ya, satu-satu tempat itu jangan kita maki, ya. Ya, sebab memaki itu satu peluang atau baja atau vitamin untuk apa? Syaitan penunggu di situ. Bila kita maki dia jadi kuat dan dia boleh lakukan kepada kita sesuatu, ya. Ada orang pergi Bali, dia tengok berhala-berhala kat Bali tu kan tak sama dengan berhala yang Hindu di sini, ya. Sana 90% semua Hindu, tapi Hindu muka-muka Melayu, ya. Dia punya patung-patung dia tu tak sama dengan patung Hindu di sini. Patung-patung dia lagi seram, ya. Jadi sampai sana dia tengok patung, bodohnya patung ni katanya, buruknya patung ni, macam itulah bahasa dia, ya. Malam dia balik, ya. Tak boleh kencing, tak boleh berak, ya. Jadi kenapa? Kena usik lah, kena jentik dek penunggu situ. Jadi kita jangan maki dia, ya. Jangan hodoh-hodohkan dia, tapi kita boleh baca a'udzubillah, kita berlindung a'udzubillahi minasyaitonirrajim, atau kita kata, ya, Allahu Akbar. Sebutan zikir tu, sebutan kalimah Allah tu mustahab, penting, ya.
menyebabkan dia jadi kecil bila dengar sebutan Allah ni. Ya. Jangan kita huduh-huduhkan dia, kita maki-maki dia, jangan. Kalau ada penunggu, siaplah. Ya, nanti jangan salahkan Allah pula. Ya. Rasul dah bagi tahu. Ya. Sebab ada makhluk yang tak nampak, iaitu makhluk jin. Dia kadang-kadang menunggu di tempat-tempat sesuatu yang kita tidak sedari. Ya. Kita maki dia, maka dia jadi besar, jadi kuat. Ya. Gunakan zikir-zikir kalimah Allah, auzubillah ada, ya, Allahu Akbar ada, Bismillah ada, ya. Gunakan bahasa-bahasa Allah. Ya. Jadi insyaAllah bila sebut saja nama Allah, dia mengecil, dia kecut, dia takut. Itu penting tu. Ya. Terkadang orang-orang nak buat jahat pun, diceritakan orang-orang nak buat jahat. Dia mengamalkan ilmu-ilmu dunia atau ilmu hitam bahasanya. Dia terkadang nak diceritakan dia nakkan satu perempuan tu, tapi perempuan tu tak nak. Lalu lelaki ni buatlah daripada bomoh juga bomoh untuk mensihirkannya. Jadi apa yang disihirkannya, dia jemput perempuan tu tak suka. Tentulah dia tak suka bila dikata melenting perempuan tu, marah. Jadi dibiarkanlah perempuan tu sampai marah, sampai mengeji, mengutuk, sampai meludah. Itu ingat bahawa perempuan yang sedemikian ini akan terkena. Sebab apa? Dibalas dengan marah makian, menyebabkan ilmu hitam tadi menjadi apa yang dilakukan oleh lelaki itu, ilmu hitam itu menjadi. Sebab dikena makian, apalagi dia berludah. Ludah itu diambil lagi oleh si lelaki itu, maka lagilah menjadi. Daripada dia marah, kutuk itu ini, timbullah sayang yang dipaksa. Bukan kerelaan, tapi sudah dipaksa. Itu dikatakan kena sihir dah. Sebab itu jangan dibalas dengan maki-makian. Kena ingat tu. Dibalas dengan kata-kata yang baik, yang mulia, dengan menyebut nama Allah. InsyaAllah ilmu-ilmu itu tidak menjadi, tidak mengena. Jadi kita kena tahu tu, dia punya prinsip-prinsip, kegunaan atau kelemahan ilmu-ilmu itu. Jadi bila kita maki hamun, maka janganlah kata kita benci, kita akan jadi terbalik nanti. Orang yang kita benci itu jadi kita sayang terpaksa. Macam tu. Sayang yang dikongkong atau dipaksa dengan ilmu sihirnya. Satu. Yang kedua begitu juga. Kalau kita jumpa ada perubatan tradisional ini, di situ dia nak mengeluarkan roh jahat pada tubuh seseorang. Orang kena rasuk. Tapi si dukun ini dia memaki hamun, dengan mengancam nak bunuh, nak apa, nak itu, nak ini. Ingat, dukun macam ni tak tahan lama. Kemungkinan dia akan menerima nasib yang buruk daripada roh jahat yang dia halau daripada seseorang itu. Sebab kalimah-kalimah dia, kalimah memaki, menghamun, mengancam, itu menjadikan power lagi, kuat lagi syaitan atau roh jahat yang merasuk seseorang. Itu pun kita kena tahu. Artinya bukan menambahkan baik kepada si dukun itu, menambahkan dia akan terancam dan kemungkinan dia akan mati dicekik syaitan ini, syaitan roh jahat ini.
Jadi di sini pengajaranlah kepada kita. Ya, rupanya kalimah-kalimah dia memaki hamun ini adalah makanan syaitan, menjadikan dia kuat. Jadi kalahnya bila kita menyebut kalimah Allah. Sebab itu dalam peperangan, tengok ya peperangan Muslim dengan kafir dalam zaman Nabi SAW. Bila waktu tentera Islam nak menggempur tadi, apa kalimah yang disebut? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalimah itu telah menggerunkan syaitan-syaitan yang mengiringi tentera kafir. Sebab tentera kafir ni yang mengiringi itu adalah jin-jin kafir. Yang mengapi-apikan juga jin-jin kafir ni. Bila dengar kalimah Allah tadi, jin kafir ni yang membantu tentera kafir ni, dia cabut lari. Dia takut dengan kalimah Allah tu. Maka tinggallah tentera kafir yang tidak dipengaruhi oleh jin. Daripada dia rasa semangat, hilang semangat. Daripada berani, hilang keberanian. Sebab apa? Pengiring dia dah cabut lari. Itu dia punya besarnya kalimah Allah ni. Tentera Islam dengan sebutan Allahu Akbar menggerunkan pihak musuh. Ini kelebihan hadis yang kita baca ni. Kalau nak tahu, dan perlu diingatkan juga diamat-amati dan diingat-ingatkan. Jangan kita menyombongkan diri. Kononnya kita hebat, kita maki hamun. Sebenarnya kita sudah lemah, kita kalah. Yang kita lawan ni adalah makhluk yang tak nampak. Masalahnya makhluk yang tak nampak, yang mempengaruhi seseorang atau duduk di satu tempat yang kita tak nampak. Jadi di situ ambil pengajaran. Mustahak sangat. Okey, kita teruskan. Nanti kalau ada pertanyaan boleh tanya. Hadis 194. Kita sambung lagi. Hadis 194. Fiman uhdiyah hadiyatan wa du'iya lahu dari hal orang yang diberi hadiah, dan minta didoakan untuknya. Hadis 194. Dari Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, telah dihadiahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seekor kambing. Ia bersabda, bagikanlah ia. Maka adalah Aisyah apabila kembali pelayannya, ia berkata, apakah yang mereka katakan? Apakah yang mereka katakan? Tanda soal. Jawab pelayannya,
telah berkata mereka, barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Letak makna, semoga Allah memberkati pada kamu. Lalu berkata Aisyah, wa fihim, tulis ya, wa fihim barakallah. Wa fihim barakallah. Letak mana? Dan pada mereka semoga Allah memberkati juga. Dan pada mereka semoga Allah memberkati juga. Koma. Kami kembalikan ke atas mereka seumpama apa yang mereka katakan. Dan ia berbaki ganjaran kami untuk kami. Nokta. Hadis riwayat Ibnu Sunni. Baik, saya masuk semula. Hadis 194 berkaitan dengan orang yang memberi hadiah dan mohon didoakan untuknya. Baik, 194 an Aisyah radhiyallahu anha qalat. Dari Aisyah radhiyallahu anha ia berkata, uhdiyat li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syatun. Telah dihadiahkan kepada Rasulullah SAW seakan seekor kambing. Rasul dia tidak menerima sedekah, tapi dia boleh menerima hadiah. Sebab itu orang akan memberikan hadiah kalau nak memberikan kepada Nabi dengan kata-kata hadiah, bukan sedekah. Kalau sedekah Nabi tak terima. Jadi orang akan mengatakan, ya Rasulullah, ni seekor kambing aku hadiahkan kepadamu. Kalau macam tu Rasul ambil. Kalau dia cakap sedekah, ya Rasul, ya saya nak sedekahkan kambing ni kat kamu, Rasul tidak akan ambil. Main nampak tak bahasa Arab tu? Perkataan syatun. Syatun tu mana? Seekor kambing atau kambing. Syatun. Kalau mufrad, kalau waqaf bunyinya syah. Kalau duduk kat syah alam kambing. Alam syah, alam kambing. Jadi taklah hebat sangat kalau duduk kat syah alam ni atau alam syah. Tak adalah hebat sangat sekadar alam kambing atau kambing alam. Diterbalikkan. Itu bahasa Arab. Kalau syah tu maknanya kambing. Tapi kalau bahasa Iran, Iran punya bahasa syah tu raja. Jadi orang Melayu kita ambil makna kambing ke ambil makna raja. Kalau ambil yang baik,
makna raja lah, ya. Shah Alam, alam raja, ya. Jadi ya, kalau untuk makna binatang, Shah tu memang maknanya kambing, ya. Itu beza makna tempat ni, dia apa daerah. Macam contoh di Iran, dia Shah ni bukan kambing, tapi Shah dikatakan raja, ya. Shah Iran, raja Iran, ya. Macam tu. Kemudian teruskan qala, ya, sabdanya Nabi bersabda, katanya iksimiha, bagikanlah ia. Maknanya seekor kami kan banyak. Kalau nak makan seorang kira satu keluarga, ya, ada berlebih, ya. Jadi bagikanlah. Bahkan Aisyah tu iza raja'atil khadimu taqul, maka adalah Aisyah apabila kembali khadamnya, pelayan, khadam ni pelayan, ya, pelayannya, ia berkata, maknanya pelayan tu dah, ia suruh hantar makan, ringkasnya, ia disuruh hantar daging tadi kepada jirannya contoh, ya. Bila khadam ini balik, ya, Aisyah pun kata, ma qalu, apakah yang mereka katakan bila engkau hantar hadiah tu? Taqulul khadim, berkatalah khadim, pelayan itu, qalu, telah berkata mereka, barakallahu fikum. Bila dia menerima hadiah tu, dia sebutkan barakallahu fikum. Barakah ni jangan ditukar jadi barakum, ya, salah, ya. Barakah ni barokat, berkat. Yang nak ditukar depan tu boleh domir tu fikum, fika, ya, ataupun barakallahu laka, ya, yang selalu kita sebut laka untuk seorang, lakum untuk kamu, ya. Fika untuk seorang, fikum untuk kamu, ramai, ya. Yang tu boleh tukar domir tu. Tapi jangan tukar barokah tu jadi barokum contohnya. Itu salah, sebab barokah tu makna berkat, ya. Jadi semoga Allah memberkati pada kamu, kata orang yang menerima hadiah tu. Fataqulu Aisyah, ya, maka berkata Aisyah berkata setelah dengar, ya, ucapan itu daripada pelayan tu, dia pun jawab wa fihim, dan pada mereka barakallah, ya, semoga Allah memberkati juga. Jadi Aisyah pun jawab dengan wa fihim barakallah, ya. Apa tujuannya? Naruddu alaihim mislama qalu, kami kembalikan ke atas mereka seumpama apa yang mereka katakan. Mereka berkatakan barakallahu fikum, Aisyah pun wa fihim barakallah, ya. Wa yabqa ajruna lana, dan ia berbaki ganjaran kami untuk kami. Dengan kata-kata itu, ya, maka kami pun tidak kurang dapat ganjarannya, ya. Berbalik juga ganjaran itu kepada kami juga, ya. Hadis ini riwayat Ibnu Sunni, ya. Hadis ini riwayat Ibnu Sunni. Jadi boleh kita ambil pelajaran tentang bahasa-bahasa yang cantik, yang berupa doa, ya. Barakallahu fik, ataupun barakallahu lak, ya. Kalau seorang laka, wakokan lak, ya. Kalau ramai barakallahu lakum. Jadi, ya, jawapannya wa fihim barakallah. Ataupun kalau gunakan lakum, ya, kita jawab, ya, walahum barakallah, walahu barakallah, ya. Atau orang ada depan kita, ya, walaka barakallah, walakum barakallah. Ini bergantung pada orang tu ada kat depan kita ke tidak. Kalau depan kita, kita gunakan dhamir ka atau kum. Kalau yang tak depan kita, macam Aisyah ni mengatakan, ya, orang yang menerima hadiah tu tak ada depan dia, sebab itu digunakan wafihim, ya. Kadang kita gunakan bahasa jazakallah khairan, ya. Kemudian walakum, ya, walahum, walakum pun boleh, walahum pun boleh, tengok keadaan dhamir tu, ya. Ujung jazakallah,
Ya. Jazakallah ke jazakumullah ke, ya. Nah, itu kita tambah saja awalnya. Walaka ke walakum ke, ya. Ataupun walahu kalau tak orang tu tak ada depan kita, walahu, ya, ataupun walahum. Nah, itu domir, peranan domir, ya. Itu kalimah yang baik, ya. Syukran, afwan, ya. Terima kasih, sama-sama, ya. Syukran, afwan. Mana kita kembalikan juga kesyukuran itu dengan perkataan afwan ataupun sama-sama, ya. Kalau, ya, berupa panjang doanya, ya, wal barakallahu fikum, ya. Kalau nak pendek, ya, misal kata orang tu depan dia barakallahu lak, contohnya, ya. Kita boleh jawab pendek, ya, wa iyyaka. Wa iyyaka, ya. Kalau perempuan wa iyyak, wa iyyaki, ya. Wa iya itu mana akan, wa iyyaka dan akan engkau, dan akan engkau juga, kan pendek, ya. Jazakallah khairan, contohnya jazakallah khairan, ya, kita boleh jawab dengan perkataan, ya, wa iyyaka, ya, dan akan engkau, ya. Tapi kalau wakaf tu kita boleh letakkan lelaki perempuan, contohnya, ya, wa iyyak, ya, wa iyyak, ya. Wa iyyak maknanya kaf tu kalau kita wakafkan jadi lelaki perempuan, tapi kalau nak dibariskan, wa iyyaka. Kalau perempuan wa iyyaki, ya. Sebab dhamir tu, ya, muannas muzakkar ni beza Arab ni, ya. Kita kalau sebut engkau, engkau saja. Dan bagi engkau ni lelaki ke perempuan, kita bahasa kita engkau juga, ya. Nanti kita tak sebut dan bagi engkau perempuan, ya, terima kasih. Dan bagi engkau lelaki, ya, terima kasih, ya. Tak ada, ya. Kita punya sebutan engkau tu lelaki perempuan boleh, tapi bahasa Arab tak. Bahasa Arab engkau, ya, dhamir ka, perempuan dhamir ki, macam tu, ya. Okey, ya. Kemudian yang bawah ni, kita yang bawah ni tajuk ni fiman umita anhul azza, ya. Fiman umita anhul azza. Baik, ya, saya buka kalau ada nak pertanyaan dulu, ya. Saya boleh buka mic kalau ada pertanyaan, ya, boleh tanya dulu, ya. Kalau ada pertanyaan, ya. Tapi kalau umum lelaki perempuan ramai, gunakan wa iyyakum. Itu lelaki perempuan dah boleh guna wa iyyakum. Tapi kalau jemaah tu semua perempuan, wa iyyakunna. Wa iyyakunna, ya. Jadi kunna tu makna kamu perempuan, ya. Tapi kalau campur lelaki perempuan, dia akan gunakan dhamir lelaki, wa iyyakum, ya. Macam dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Beriman tu lelaki, ya. Jadi ayat itu nak menunjukkan umum lelaki perempuan, dia akan gunakan dhamir lelaki, ya. Jadi jawapan yang perlu diletak tu, kita yang ringkas macam itulah saya katakan tadi, kan, sekadar menggunakan wa iyyaka ataupun wa iyyakum, ya. Kecuali orang menyampaikan kepada kita, ya, kita bagi kirim hadiah kat, ya, si Pulan tu, kemudian kawan kita pun hantarlah kepada si Pulan tu, ya.
Kemudian kawan kita jumpa kita, ya. Saya dah sampaikan dah hadiah awak kat si Fulan tu. Ya, dia kata, ya, jazakallah katanya. Ya. Jadi kita boleh jawab dengan kata-kata, ya, wa iyahu kalau lelaki, wa iyahu. Sebab domir tu nya tu tak, orang tu tak ada depan kita. Kalau kita sebut wa iyaka, artinya kita hanya mendoakan orang yang mengantar, yang menyampaikan hadiah. Kalau kita sebut wa iyahu, ya, dan akannya juga, bahasa dia, artinya kita mendoakan kepada, ya, orang yang, ya, menerima hadiah. Ya. Macam kita orang sebut salam, ya, Fatimah kirim salam katanya, ya. Fatimah kirim salam ke awak. Macam tu kan. Jadi kita jawab Waalaikumsalam. Salah lah. Waalaikumsalam ni untuk orang yang menyampaikan. Jadi sekarang ni orang ni hanya menyampaikan salam kepada kita, ya. Jadi kita kena jawab alaihassalam. Ya. Jadi kita jawab alaihassalam sebab kita nak pulangkan kepada orang yang, ya, memberi salam kepada kita dengan perantaraan kawan kita. Kalau lelaki, ya, kita gunakan alaihissalam. Ahmad kirim salam. Ahmad kirim salam. Jadi jawapan kita alaihissalam. Ya. Ini tak kita semua bantai. Ahmad kirim salam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi tak kena jawapan tu. Ya. Ya. Kita hanya boleh. Wa tu hanya sebagai penyambung. Ya. Kalau tak sebut pun tak apa. Ya. Boleh? Ataupun wakafkan je. Barakallahu fik. Kalau fik ni lelaki perempuan dah boleh. Tu sebab tu wakaf tu dia domir boleh kepada lelaki atau kepada perempuan. Ya. Ada lagi? Kalau tak ada, sekadar itu dulu untuk hari ini, ya. InsyaAllah kita akan sambung lagi, tajuk yang lain akan datang, ya. Bab Fiman Umi Ta'an Kul Azan. Tapi tak apa-apalah sangat, ya. Tak apa-apa perlu sangat bab ni, tapi boleh diambil tahu saja, ya. Okey, yang penting yang macam tadilah, itu ucapan-ucapan itu dikatakan kalimah thayyib. Kita belajar ni, kalimah thayyib ni kalimah yang baik. Ya, kalimah yang jadikan satu zikir harian, ya, dalam segenap laluan perjalanan kita dalam kehidupan ini, ya. Banyak perkara kita perlu ucapkan kalimah-kalimah yang baik ini, ya. Baik, sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim.